Bon, alors نكملوا la suite. Alors donc كيما شفتوا عاودوا un petit peu les images تاع كيماش بداو، كيماش جاو، كيماش لحقوا للجزائر، وكيماش جا مصطفى هذاك، والخبار باللي باباه بالك يمكن ما مازالوش ماهوش عايش et cetera. ومن بعد دوك كملوا الطريق حتى راحوا لباتنا، ومن بعد لحقوا لهذاك l'hôtel تاع في سطيف، وراحوا باش يطلعوا الاخر في l'ascenseur ما يمشيش، ومن بعد ils étaient obligés يطلعوا à pied حتى لل cinquième étage. ويما هذيك ما تقدرش خاطر رجليها مريضة في رجليها، puis شوية ثقيلة. Donc c'était une، ما نقولوش une catastrophe مور اختها. ومن بعد après quand même كي لحقوا لتحت الفوق la chambre, ils se sont soulagés، ارتاحوا، استعفاو شويه، و ils étaient تما كي لحقوا الفوق شويه استعفاو. ومن بعد هذيك واسمها زينة, elle a été questionnée مع هذيك la reporter ولا le reporter هذاك اللي دار الفيلم وسقساها. ومن بعد elle avait reçu une SMS من عند خوتها، une demi-sœur à elle. ومن بعد قالت له voilà, j'ai reçu une SMS، وقولها لي، قولها لي، قالت لها قولي لها لي ما تبكيش، و essayez de profiter في ال temps هذاك اللي راكم تمايا، voilà, profitez du temps اللي راكم تمايا. ومن بعد après y a une chose اللي ما فهمتهاش، هاد زينة هذه هضرت على اختها هذه، ماشي على اختها هذه ولا اختها واحده اخرى، قالت بلي comme quoi il y a quelque temps de cela، قالت بلي qu'elle n'aurait pas pu connaître mon frère, mon père, parce qu'il y a quelque temps de cela قتلت روحها. دوك ما على باليش لا قالت قتلت روحها ولا elle allait تقتل روحها، ما فهمتهاش مليح هنايا، c'est pas bien exprimé. Alors donc ما على باليش الا وحده اخرى، c'est une autre demi-sœur اللي راح اللي قتلت روحها، ولا هذا la demi-sœur اللي بعثت لها ال SMS اللي راح تقتل روحها. Donc انا j'ai pas vraiment bien compris. Bon, ومن بعد donc la suite، يماها قالت لك بليك voilà, elle a toujours espéré تعاود تشوفو. Elle lui a promis, elle a promis لهذا صالح، اسمه صالح الزياني، بلي elle lui a promis بلي كيتعاودوا يتشافوا dans leur vie. Elle lui a promis ça. قلت لك دوكا راني هنايا نبروفي له la promesse هذيك تاعي، نبروفيها له درك. ها bon، ومن بعد voilà، ومن بعد هي قالت لك voilà، قالت لك le fait que راني جيت هنايا، ce que je suis en train de faire, c'est que du bien, c'est juste ce que je suis en train de faire، ولو ما نتلاقاش به، ce que je suis en train de faire, c'est جيت لهنا باش نتلاقى به، ce que je fais, c'est juste. Bon, ومن بعد bon, donc استرحوا. غدوه من داك donc خرجوا من l'hôtel وخرجوا لبرا واستناو في هذاك في واسمو مصطفى يجي. مصطفى جا، الخطره هذه جا بالوقت، جا في الوقت، جا vraiment juste. Donc c'est la première fois اللي جا اللي ما عطلش. ومن بعد جا قال لهم voilà، قال لهم، مش قال لهم، قال لهم يمكن، قال لهم c'est possible يكون ما توفاش هذا بابا هذا. قال لهم parce que c'est typiquement algérien. قال لك حنايا، c'est-à-dire حب يقول لها بلي comme quoi حنا بلي les Algériens كي يدير واحد accident نحسبوه، des fois on exagère، نقولوا مات ولا on dit des choses même ما على بالوش، يقول لك بالك يمكن مات. فقال لك هذا c'est typiquement، c'est possible يكون ما ماتش، ما تقشش. Bon، ومن بعد كانوا يستناو في هذاك ال chauffeur de taxi. ال chauffeur taxi مازال ما لحقش. قال لهم voilà, donc لهم entre-temps روحوا تما لهذاك الفواره هذاك وين كاين الماء تمايا. قال لهم بالك هذاك الماء تاع الفواره هذاك il porte bonheur كي تروح تشمخ روحك بيهم ولا je sais pas, et en même temps ديروا des photos. Alors donc راحوا لتمايا لهذيك الفواره pour faire des photos. بعد داروا لهم كاع. Je vous laisse regarder les images ونكملوا. Heiratet, will sie ihren algerischen Vater finden. Ich weiß, in meinem Leben fehlt was und ich bin immer auf der Suche irgendwo, immer. Und wenn das halt gefunden ist, dann verstehe ich halt auch andere, die mit ihren Eltern zusammen gelebt haben. Ihr Vater Salah musste nach Algerien zurück, als Sina ein Jahr alt war. Zusammen mit ihrer Mutter will sie Salah Ziani jetzt nach 31 Jahren in Nordafrika suchen. Doch gleich zu Beginn ihrer Reise erfahren die beiden, dass Sinas Vater einen Unfall hatte und dass er möglicherweise tot ist. Ich bin schon traurig, aber ich hoffe, dass sich das nicht bestätigt, was ich im Moment denke. Trotzdem wollen Sina und Ramona nicht aufgeben. Allerdings müssen sie ihre Suche unterbrechen und landen schon zum zweiten Mal in einem üblen Hotel. Der Fahrstuhl ist kaputt. Jetzt müssen sie in den fünften Stock laufen. Zu viel für Ramonas kranke Kniegelenke. So, wenn ich auch durch mein Gewicht und so Treppen steige oder lange laufe, dann reiben die Knochen blank und das verursacht unwahrscheinliche Schmerzen. 3 Tage sind Sina und Ramona jetzt schon in Algerien. Noch haben sie keine Spur von Sinas Vater. Nur Niederlagen und Rückschläge mussten sie einstecken. Zusätzlich zerren gesundheitliche Probleme an Ramonas Nerven. Hält sie das alles durch? Also ich denke nie daran, Sinas Vater nicht zu finden, weil irgendwo, also wir haben noch ein bisschen Zeit hier, die wir hier verbringen dürfen und ja, mit meinem Herzen bin ich eben auch irgendwo relativ nah und Sina genauso. Also ich gebe es nicht auf, die Suche, und ich bin mir sicher, dass wir ihn hier finden. Zu Hause ist es Ramona, die ihrer Tochter Halt und Zuversicht gibt. Hier in der Fremde ist es umgekehrt. Eine Nachricht von Sinas deutscher Halbschwester soll der Mutter neuen Mut geben. Meine Schwester hatte mir geschrieben, und zwar: Mutti soll nicht weinen, ich freue mich für euch, dass ihr die Chance bekommen habt. Auch wenn mir das ein bisschen wehtut, aber genießt die Zeit und vor allem den Moment. Ich hab euch lieb. Meine Schwester wird mal nie die Möglichkeit haben, ihren Vater kennenzulernen. Weil er sich vor sehr langer Zeit selbst umgebracht hat. Für Sina ist es vielleicht noch nicht zu spät, ihren Vater kennenzulernen. Mit neuem Mut wollen die beiden Frauen weitersuchen. So hierher zu fahren, finde ich, war absolut richtig. Ob wir ihn finden werden, weiß ich nicht, aber ich hoffe es für mich auch, weil wir uns ein Versprechen vor über 30 Jahren gegeben haben, dass wir uns irgendwann wiedersehen werden, und wenn es noch so lange dauert, und das Versprechen kann ich jetzt einlösen, wenn es denn sein soll oder kommen soll. Die Suche nach Sinas Vater ist für die beiden deutschen Frauen anstrengend. Doch die Erinnerung an längst vergangene Zeiten mit Salah lässt Ramona durchhalten. Ich möchte die Zeit in meinem Leben niemals missen. Es war wirklich, also diese 4 Jahre waren die schönsten und die glücklichsten vor allen Dingen in meinem Leben. Das ist im Herzen drin geblieben, bis heute. Und ja, also ich bin, muss man so sagen, nie wirklich wieder richtig glücklich geworden. Und ich habe immer das Pech gehabt, also man hatte mir auch schon gesagt, ich bin eine Art Mutter Teresa. Ich habe immer Männer aufgefangen, die selber wahnsinnig Probleme hatten. Und ja, und habe mich dann, ja, verliebt. Ich kann nicht mal sagen, ob das überhaupt mal Liebe gewesen ist, aber man ist dann irgendwo eine Partnerschaft auch eingegangen. Ne? Man wollte nicht alleine sein und man hat sich an den Menschen gewöhnt gehabt, hat dann auch ein Kind bekommen, was dann auch noch ein bisschen festigen sollte. Aber es ist nie wirklich wieder eine richtige Liebe gewesen. Über Nacht schöpfen Ramona und Sina neue Kraft. Am nächsten Morgen dann soll die Suche nach Sinas Vater weitergehen. Die Schmerzen in Ramonas Beinen sind besser geworden. Und auch Kontaktmann Mustafa ist heute einmal ausnahmsweise pünktlich. Alles scheint perfekt. So, habt ihr unsere Fahrer gesehen? Nein, noch nicht. Noch nicht. Der muss irgendwo hier sein. Er hat mich angerufen heute früh und er wollte auch Punkt 10 da sein. Vielleicht schläft er noch. Weiß nicht, das ist typisch. Genau. Und dann, ich kann euch noch vorschlagen, vielleicht. Ein weiteres Mal verzögert sich die Weiterfahrt. Mustafa will den Fahrer suchen. In der Zwischenzeit wollen sich Sina und Ramona einen Brunnen ansehen. Angeblich soll das Wasser daraus Glück bringen und das können die beiden jetzt brauchen. Okay, okay. Macht ihr schöne Fotos und ich komme dann gleich. Okay, ja. Dann bis dann. Bis gleich. Ja. Tschüss. Sina und Ramona wollen sich mit der arabischen Kultur vertraut machen. Bon, alors نكملوا الاخر la suite. Alors donc كي راحوا لهذيك الفواره هذيك وكلمات معايا le temps وين مصطفى راح يحوس على الشوفور اللي مازال ما جا. Donc après بداو يدوروا لهم تمايا في هذيك الفواره الناس خصو يهضروا كاع معاهم algériens, المانيا, et cetera. ومن بعد après بداو يجوا donc à un certain moment ولاو il y avait beaucoup. Donc après هذيك الزينه هذيك قالت لك انايا après j'ai commencé à avoir peur, حس بدات تخاف. قالت لك بلي كان déjà عندي ال problème هذا تاع الخوف parce que عندها هذاك ال problème psychique هذاك تاع الخوف اللي كان اللي ساعاتو déjà depuis toujours, tout le temps. قالت لك هذا جايه من le fait que je n'ai pas vécu avec mon père, ما عشت مع بابا. Donc هذاك le manque تاع بابا, هذاك ال manque هذاك تاع باباها دار لها des شغل des problèmes psychiques. عادي تجيها هكذا de temps en temps الخوف كي تكون في برا مع الناس et cetera. Donc dans une situation هكذا وين يدوروا لها بزاف الغاشي يجيها هذاك الخوف هذاك. Donc جاتني j'ai commencé à avoir peur, donc c'était pas agréable, voilà. Donc هذه دوكا c'est un petit peu هنايا نخليكم تشوفوا le reste تاع les images. هذه c'est la première partie تاع le reportage هذيك و la deuxième partie نكمل نترجمها غدوه والسلام عليكم. Doch an dem Brunnen angekommen, werden die beiden selbst zur Attraktion. Die deutschen unverschleierten Frauen sorgen für Aufsehen bei den Einheimischen. Ganz ungläubig, Mutti, da weißt du auch nicht, was los ist. Von der Alemannia. Alemannia. Ja, viva, viva Algeria. Viva Algeria. Viva Algeria. Viva Alemannia. Wa? Alemania. Alemannia. Vive l'Allemagne ولا احنا نقولوا vive les Algériens. Es wurden immer mehr Männer, die alle auf dich eingeströmt sind, eingesprochen. Ich habe die nicht verstanden, was die überhaupt von mir wollten. Ich habe mich einfach total eingeengt gefühlt und verlassen und alleine und hilflos. Es war einfach nur Angst, dass die mir irgendwas tun. Seit ihr Vater weg ist, leidet Sina unter Panikattacken. Die Situation am Brunnen wird für die 32-Jährige beängstigend. Also da merke ich, wie es einfach warm wird in meinem Körper und wie dann irgendwie so eine Welle hochkommt und wo ich dann auch versuche, nach Luft zu schnappen, und dann sage ich immer, das wird wieder alles zu viel, komm mal langsam wieder runter. Also ich krieg's jetzt eigentlich so weit hin, meinen Körper selber wieder runterzukriegen. Und da bin ich auch stolz drauf, weil ich hab's ja wirklich erst lernen müssen.